Je m'appelle Bouli, moi. Et j'arrive pas. J'arrive pas à y arriver. Vous comprenez? J'arrive pas. J'arrive pas à y arriver. J'arrive pas. Tu arrives, toi? Moi, j'arrive pas. Angéline, tais-toi! Pilou! Angéline, l'oiseau, il est venu, sous le prunier. Regarde, c'est la nature. Mais Pilou, c'est important, Pilou, il faut que je te parle. Il faut que je l'immortalise. J'ai attendu d'avoir 30 ans pour rendre des choses immortelles. Arrête de mitrailler ce moineau, Pilou, c'est un moineau. C'est pas un moineau, c'est une buse. Et puis t'es myope comme une taupe. Une taupe ne sait pas reconnaître une buse, elle en a peur. J'attends un bébé, Pilou. Elles sont deux. Moi aussi, Pilou. Ils vont parler de nous dans l'Ouest de France. C'est pas tous les jours qu'on voit couple des buses. Tu parles de nous ou des oiseaux? Ah, tiens, j'en ai marre des oiseaux. Mais Angéline, qu'est-ce qui t'a pris, les oiseaux? J'attends un bébé, Pilou. Un bébé? Un bébé? Un bébé? Ah ben ça y est. Je la vois défiler, ma vie. Ma vie de garçon, elle défile. Je revois tout.
mes petites voitures majorettes, ma rougeole et ma scarlatine, la pêche aux ablètes dans le canal de Salière, mon entrée en 6e dans un collège bourré d'Annonte, mon premier bisou sur la bouche de Georgette Latronche. Elle avait un an à coucher dehors, mais qu'est-ce qu'elle était belle. Pilou, on est ensemble depuis 5 ans. De quoi est-ce que tu as peur? On ne voyagera plus. Tu détestes les voyages? Mais parce qu'on n'en fait pas. Je ne déteste pas les voyages. Je déteste laisser les autres les faire à notre place. C'est un bébé, Pilou, pas un boulet. C'est beaucoup de bonheur. Je parie que dans ton dico, le mot bonheur est synonyme de catastrophe nucléaire. Non mais, Angéline, au fond, ce que je veux dire, c'est que c'est vrai que c'est pas faux, que c'est quand même assez formidable. Formidable? Depuis quand? Depuis que je sais que je n'ai plus boire de quoi avec mes copains. Quel copain? Ceux que je me serais fait, je n'avais pas un gosse à torcher tous les soirs. Je croyais que tu étais d'accord pour qu'on ait un enfant, Pilou. Bien sûr que j'étais d'accord. Alors? Oui, mais toi, c'est normal. Tu vas prendre 40 kilos en 9 mois. On a quoi de chamboulé? C'est la nature, c'est beau, c'est généreux. Je pèse 133 kilos, Angéline. Parfois, j'en veux à la nature. Tu vas être daddy. Je vais être maman. C'est-à-dire Maman binocla. Où suis-je? Il fait noir là-dedans. On dirait une cave. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Répondez! Ohé! C'est moi! Je m'appelle... c'est moi, c'est tout. Pour l'instant, on dirait que je suis rien. Rien? Bah, c'est moi. Pourquoi je parle si je ne suis rien? Est-ce que je parle? Qu'est-ce que ça veut dire parler? Est-ce que vous êtes des terroristes? Pourquoi je connais le mot terroriste alors que je ne suis pas encore quelque chose? Est-ce qu'on m'a kidnappé? Mais qu'est-ce que ça veut dire, kidnapper? Je parle sans savoir parler. Pourquoi? Comment? À qui? Et vous? Vous êtes qui, vous? Répondez! Je me sens seul. On dirait que je suis tout seul au fond de ma cave. Je mesure 4 mm. 4 mm, c'est la honte. En fait, je crois que je suis tout seul au fond de ma mère. Que je suis un tout petit machin. Une graine en train de germer. Je suis gros comme une crotte de nez. Une grosse crotte de nez. C'est archi la honte. Tiens, c'est marrant. J'ai des ongles. De gros ongles au bout de mes gros doigts. De gros doigts au bout de mes gros bras. Au bout de mon gros corps, de grosses graines. Je suis une grosse graine qui est en train de tellement germer que ça va devenir un jardin à elle toute seule. Je suis un jardin. Un jardin très secret, très étendu. Avec des balançoires et un toboggan. J'aimerais que Pétula vienne se rouler sur ma pelouse et grimper à mes arbres. Pétula, c'est ma cousine. Mais j'espère qu'elle n'a pas de chien. Je ne veux pas que Pétula vienne promener son chien sur ma pelouse. Les chiens, c'est pas propre. Ouais, c'est pas propre! J'ai des gros ongles au bout de mes crans, toi! J'ai de gros doigts au bout de mes gros bras. J'ai de gros bras au bout de mon gros corps. J'ai un gros corps au bout du con. Un corps de mastodonte. Encore 3 mois à mariner. Il faudra bien m'expulser! Maman, faudra que tu sois prudente. Un accident est vite à arriver. J'ai déjà fait trop fort sur la détente. Tu vas faire un trou dans tes corps! J'ai le cœur gros d'être aussi gros que ça. Oui, j'en ai gros d'être aussi gros, déjà! Est-ce qu'on vit bien avec ça? Je ne sais pas! J'ai un gros doute à cet endroit! Heureusement, il y a Pétula. Heureusement, y a Pétula. Qui en sait plus que mon petit doigt. J'ai le cœur gros d'être aussi gros que ça. Oui, j'en ai gros d'être aussi gros, déjà! Voilà le topo. En gros!
Cadeau du ciel. Mais si tu pouvais éviter le gros ventre, ça serait sympa. Quoi? Allô? Tu m'entends? Parle plus fort, cousine. Il y a de la friture sur la ligne. De la friture? Sur la ligne. Est-ce que ça se mange la friture sur la ligne? Bah, quand tu te fais cuire un œuf, des fois tu ne manges pas. Comment c'est possible? Pétula m'entend quand je lui parle du dedans. Comment c'est possible qu'elle montre du dedans, vu qu'elle est dehors avec le monde entier? Pétula, J'ai passé te voir. en pleine nuit, tu as 2 ans. Tu aurais pu mourir dans la rue, égorgé par un sale malfaiteur. Je ne suis pas venue par la rue. J'ai pris le passage secret. Quel passage? Le passage secret de ton jardin secret. Tu le connais? Pour l'emprunter, je suis mon cœur. Et voilà, j'arrive dans Tata. Comment ça dans Tata? Quel Tata? On est bien dans Tata là, non? C'est qui Tata? Ben, ta maman. On n'est pas dans Mama. Je suis dans Mama. Toi, tu es dans la chambre. On se parle du dedans vers le dehors. C'est magique. Puisque je te dis que je suis avec toi dans Tata. Regarde là-bas. Quoi? C'est son foie. Son foie. Là-bas, sa rate. Sa vésicule biliaire. Son intestin grêle. C'est fou le corps humain. Mais comment tu es arrivé là? Ben, d'après toi, c'était ouvert. Et j'avais trop envie de te voir. C'est encore plus magique que de se parler du dedans vers le dehors. Cousine! C'est bien de faire connaissance avant ta naissance. On gagne du temps. Je peux te poser une question? Est-ce que t'as un garçon? Non, une fille. Ah, Bon bah... Mais pourquoi? mais il faut que tu partes. Mais pourquoi? Ben, sinon on va sortir ensemble. Ouais. T'es drôle, Bouli. Bouli? Bah, pourquoi tu m'appelles Bouli? Bah, c'est comme ça que tu vas t'appeler. Bouli? Bouli? Bouli, Bouli. Bouli? Allez, on ramasse. Allez, on y va. Allô? Ah, salut Jean-Michel! Ah oui, bonjour maman. Ah oui, bonjour papa Rotondo. Comment ça va bien? Bon ben, je crois qu'il est temps que je vous l'annonce. À Marie-Jeanne et toi? À papa et toi? À belle maman Rotondo et vous? Bon ben... Wouh! Je suis enceinte quoi? Eh oui, c'est une grande nouvelle. Bon allez, je te laisse Jean-Mi, j'ai un double appel. Bon allez, je te laisse maman, embrasse papa. Bon allez, je vous laisse papa. Embrassez bien belle maman. Embrassez-vous, la vie est magique. J'ai écarté le linge blanc et rouge. Autour des yeux de Bouli, il y avait beaucoup de peau. Pas mal de petits kilos. 9 en tout, m'a dit l'infirmière qui n'avait jamais vu ça. Mon Bouli, c'est le sang du sang de mon Bouli. Avec les bourrelets tout autour. Et au commencement, Bouli, c'était les frissons de la peur de tout. Les frissons qui mettent le poil au grain. Maman et moi, on n'en revenait pas d'avoir fait un trouillard pareil. Mais on était fiers, comme des artavants. On l'aimait notre poltron. Et toutes ces peurs, je voulais les tuer. Et je voulais qu'elle meure, la peur. Il me fixait, avec
avec ses yeux noirs immenses en tirant sur mes doudounes. Je lui donnais des sourires qu'il ne voyait pas. Je collais mon nez contre son nez, trompette contre trompette. Pas un poil sur le caillou, mon bouli. N'empêche, on aurait dit qu'il se dressait, ses poils invisibles au garde à vous, tellement les peurs de Bouli étaient grandes. Daddy, Bouli a peur du noir. Daddy, Bouli a peur de rire, il fait toujours la gueule. Maman, Bouli a peur de marcher parce qu'il a peur de tomber. À l'école, Bouli a appris des mots nouveaux. Gros tas, bouffi, baudruche, tas de graisse. Il a pleuré les larmes du ventre tordu. Il faisait trop doux dans notre nid. Dehors, c'est plein d'air. Et Bouli a attrapé un vilain rhume de cœur à cause de la méchanceté dans l'air. La méchanceté, c'est un mot nouveau dans nos dicots, un son de pioche. Et les médecins nous répétaient, mettez Bouli au régime, 54 kilos à 4 ans, c'est pas normal. Mais c'était pas la faute de ce qu'il mangeait. C'était ma faute à moi, que celui qui a un kiosque à journaux. Tous les jours, Bouli pleurait les larmes du ventre tordu. Personne ne voulait jouer avec lui, parce que Bouli était gros. Et Bouli rentrait au nid, entrait dans son corps comme une prison. C'était pas juste. Moi, j'avais le cœur comme une vieille chips. J'ai fait un cauchemar. Mais non. Cauchemar. Tu sais, si tu as peur de toi, tu n'as qu'à être quelqu'un d'autre, juste en disant si. Si je veux, je peux être John Wayne. C'est qui John Wayne? C'est un super cow-boy. Je dis pas non à être un super cow-boy, hein. Je comprends, John. Je suis John Wayne. C'est bien, John, t'es vraiment plus grand. Mais non, le plus grand c'est mon cheval, qui est tellement grand ce con que j'ai peur de tomber par terre et de déchirer mon pantalon. Et maman va pas être des masses contentes que je déchire mon pantalon. Alors j'ai peur. Bon bah, on va oublier John Wayne. T'as qu'à être Michel-Ange. C'est qui? C'est un génie de la peinture. Je suis trop gros, j'arriverai jamais à sortir de ma lampe. Mais me dis pas que t'es gros, tu ne sais même pas ce que ça veut dire. Et puis Michel-Ange, c'est pas un génie à sortir des lampes, c'est un génie à peindre des plafonds. Avec les gouaches? Mais je vais salir mon pantalon encore. Et maman va être des masses contentes. Alors j'ai peur. Bon bah, on va aussi oublier Michel-Ange. T'as qu'à être Pétula. Quoi? Y a pas de défaut dans Pétula. Le défaut c'est que tu me prends pour une blague, Daddy. Je le sais très bien que je suis pas Pétula. Pétula c'est une fille. Moi je suis Bouli et j'ai peur de moi. Non, Bouli, viens te coucher.
cuisiné main dans la main, en cocotte au jus de raisin muscat et piment des squelettes. Barbillade de veau au piment des squelettes, bonbons de café, sauce de Cherokee et talus, cube de poulentin, suivi de gamberoni du golfe de Gênes, poêlé au piment des squelettes, cèpe mariné d'un filet d'huile d'olive, échalotes ciselées et persil plat, train corail pileux entier, Suivi de tour de chevreuil d'Alsace, frotté de piment des squelettes et de genièvre, garniture forestière, sauce poivrade. J'adore le piment des squelettes. Daddy? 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 Qu'est-ce que vous dit? J'ai grossi. Oh non. Si, j'ai grossi. T'en as marre. Non, j'ai pas de marre, j'ai grossi. À 7 ans et demi, c'est normal. Faut me faire avec pitié, hein. Regarde-moi. Toi aussi t'as grossi. Mais j'assume, je mange bien. Et toi aussi tu manges bien. Je mange trop. Je mange comme un gorille. Je ne peux pas m'empêcher de manger comme un gorille. Dans ma tête, quand je mange, je pense à un gorille. Je sais pas ce que je veux dire. Mais je mange quand même. En pensant au gorille. Et tant pis. C'est une petite voix, toute malheureuse qui me répète. Je me sens pas bien. Je me sens pas bien. Et moi, je sais pas comment consoler. Quand je mange. Je mange. Je mange. Je mange. Je mange. Et puis je mange. Je mange trop. Je mange comme un gorille. Je mange. On ramasse. On y va. C'est une petite voix qui me répète, je me sens pas bien, je me sens pas bien. Alors je mange et je mange, je mange. Bouli, je t'aime gros. Bouli, je t'aime de plus en plus gros. C'est déraisonnable. Je t'aime à la vie de la mort, Bouli. Je t'aime, ma cousine Pétula, plus fort que les requins qui tuent. On pourra s'embrasser. Sur la bouche, tu te sens calme? Bah, bien sûr. Tu l'as jamais fait? Bah non, et toi? Une fois. En normal, t'es plus grande. Pendant que tu dormais. Quoi? Oui, je sais, c'est déraisonnable. Tu veux dire qu'on s'est déjà embrassé et je ne le savais même pas? J'ai pas pu m'en empêcher. Dépêche-toi de revenir, il faut que je t'embrasse sans dormir quand même. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Tu m'aimes? On s'aime, non? Moi, je t'aime. On devrait se marier peut-être à l'heure qu'il est. J'y pense beaucoup, mais c'est déraisonnable. Pétula, Oui. donne-moi la main avant que j'explose un petit morceau de chair. Tu me trouves pas trop maigre? Si, tu me trouves pas trop gros? Si. T'en fais pas, ma chérie. On a le vent dans les poupes. J'ai peur, Bouli! On a le vent dans les poupes, je te dis. On n'est pas comme les autres. C'est comme ça qu'il faut être. J'ai peur! Que si j'ai trop le vent dans les poupes, je vais m'envoler! T'inquiète pas, je t'attraperai avec mon lasso. T'as un lasso? Je lâche rien au cas où. Je suis peut-être gros, mais je suis grand aussi. J'ai le vent dans les poupes, ma chérie. J'ai mon